djơ̆ mơ̆n mơ̆n soh anŭn. Ñu djơ̆ soh anŭn ñu mă djơ̆ lĕ. Djơ̆ lĕ, djơ̆ ih laĭ mơ̆n, djơ̆. Ñu sơt, ñu sơt, ñu mă thâo tăn ôh. Ih čang anai hă, ih čang. Snăn, bơni Ơi Adai, laih anŭn kâo bơni ih mơ̆, ih dưi truh hĭ hlăm ačar, hlăm sem anai, hlăm dŏ, hlăm tơlơi tơnap tap biă mă yơh. Snăn kâo pơpă kâo pơdah lĕ ih rai kơ phung cá nhân ih. Laih anŭn lĕ ih tăt kuat amĭ ih mơ̆, sĭt yơh, rai yơh, đei biă lĕ, phung dŏ rŏk nao, gơ̆ mơdŭn khua lĕ, bơni ih lu mơ̆. Ruah mơnuih mơ̆ tui thâo khăp kơ amĭ ama lah. Tơdah ñu mă khăp ah, yom hă. Anŭn bơni ih lu anai tui. Snăn lu phung Jrai Rơđê, đa lĕ kâo tĭng Đê, kâo tĭng Jrai. Hiư̆m hiư̆m kơ tơdah phung mă bruă kơ tơlơi krŭ anŭn. Yom mơ̆ snăn hă. Ih tơdŏng mă ih lu ră. Čar Mi lĕ ñu hrup hăng ih laĭ yơh. Ñu hmâo lu pul, lu grup, lu khua, ană khua anai, ană khua kơ adih. Tơdah kơ ta pơmĭn lĕ anŭn, hlăk pơdŏ pơ ƀôn, pơ plơi pla ta. Sa čô Ksor Kơk đôč. Sa čô ñu yơh. Ƀu hmâo ôh pơkŏn anŭn. Tơdah nao truh pơ anŭn ñu hmâo lu yơh. Tơdah ơi khua kơ Nai Rong, đa ơi khua kơ Ksor Kơk, đa ơi khua Ma Čăm, đa khua, hmâo lu khua yơh, phung NDA, khua yơh, đa khua Y Tuen, ƀiădah lĕ tui hăng ta ƀuh, ta sem anŭn kâo dŏ pơ anŭn jing ơi khua Ksor Kơk yơh, kâo support ôh, pơtăng. Ƀiădah ră anai anŭn gơ̆ luč laih mơ̆n. Luč laih. Luč laih. Ta kăt thâo laih. Ƀiădah anŭn tơ hmâo lu khua pơkŏn, tơ hlơi pô ruah, pô sem yơh. Lăng yơh. Ƀiădah anŭn tui hăng kâo ră anai anŭn kâo support Y Duen Ƀuôn Dap yơh. Ƀiădah kâo support ñu, kâo ủng hộ ñu, ƀiădah kơnơ̆ng kơ ñu. Ƀiădah kâo support tơlơi ñu ngă anai ôh, tơdah ƀu hmâo mơnuih djru. Ƀiădah anŭn đa đa anŭn kơnơ̆ng hmư̆ hiăp đôč. Laĭ djơ̆ yơh pô anai jing khua. Či thâo yơh. Laĭ hmư̆ hiăp đôč pô anai jing djơ̆. Ƀiădah anŭn ta mơak mơ̆n tơlơi kơ ñu khăp ană ƀôn sang Dêga ta, kơ khua Nai Rong, Siu, Ma Brin. Ma Brin ñu kơ ñu laĭ tơpă ñu jing khua pơtô, bruă sa dêh. Snăn anŭn ñu. Ƀiădah anŭn ană ƀôn sang ñu, ñu hmâo phung Siu thâo, ñu hmâo, ñu hăng Ma Tuôt, ñu hăng Bit thâo, kâo thâo răn ôh. Bruă ñu anŭn. Tui ră anai anŭn ih laĭ lu pul lu gưl ta gleh đơi anai, kơ čar Mi anai. Gleh tơ̆ng mơ̆ng Mi truh ih pơ Thái, truh ană ƀôn sang đa lăm tih. Đa laĭ kâo yơh djơ̆, anŭn laĭ, anŭn yơh djơ̆, ñu ƀu hmâo tơlơi, ƀu hmâo tơlơi khăp ôh anŭn anai. Ƀu hmâo tơlơi khăp ôh, ƀu hmâo tŭ ư ôh hlơi pô djơ̆ ñu, hlơi pô nao sĭt ñu. Đa đa laĭ ñu yơh djơ̆. Ih laĭ ih yơh djơ̆, ih kâo laĭ kâo yơh djơ̆. Ƀiădah tơlơi djơ̆ anŭn sĭt nik ñu kơ ta thâo, Ơi Adai ñu brơi pô hlơi. Anŭn yơh. Tơdah ih iâu tơm pơƀut pih ñu anŭn kiăng jing sa anŭn ta kiăng. Tơ gleh mơ̆n. Kơ laĭ phung khua mă bruă ană ƀôn sang gleh. Khua pơtô lĕ mục sư lĕ ta gleh mơ̆n, pơgŏm gŏm. Tơdah ñu hmâo mơ̆ng mục sư ñu tŭ ư, pơtô ñu mơ̆ ư, ñu mŭt hlâo. Phung ană ƀôn sang đa gah gŏ ñu hmâo gleh ôh. Ñu nao rơbit đôč rŭk anai. Mục sư anai, ƀu tŭ mục sư anai, mục sư adih, ƀu tŭ mục sư anŭn, ñu gleh. Yua anŭn ta mă bruă ñu thâo jing ôh, kâo kơ abih bang ƀing ih, pơ anai kơ rơyâo laĭ lu, kơ mơi dŏ pơ adih. Ƀiădah anŭn ta kiăng kơ trŭn, ta kiăng kơ pơdơi bruă, anŭn ta thâo ôh pơdơi. Năng ai ñu ih dŏ hơdơr nanao kơ tơlơi arăng ngă, ta pơ plơi pla ta adih. Ta kiăng mơ̆n, ană čô arăng hơdip đĭ teh, ta kiăng ană čô ta đĭ teh mơ̆n. Ană arăng hmâo glan hiam, ta kiăng ană čô ta hmâo glan hiam mơ̆n. Arăng hmâo sang ia jrao, sang hră arăng hiam, ta kiăng mơ̆n. Ră anai pơ čar Mi tơ ñu hmâo phung čơđai sang hră anŭn ñu hmâo nai pơtô laih anŭn teh nao tŭ ñu tơl sang, tơl sang ñu hmâo gleh ôh, čar arăng. Ta uaih mơ̆n kiăng ană čô ta hrup anŭn. Ta pap ñai mơ̆n gơ̆ đa đa ta anŭn pơ plơi adih anŭn teh wai đĭ ƀu hmâo lơi. Đa anŭn ama ñu hmâo anŭn, ană ñu hmâo ta anŭn. Sĕp čar Mi tơ hlơi pô hmâo bruă hmâo teh, hmâo bruă hmâo teh mơ̆n. Lơ̆m ha boh sang anŭn ama čô mơnuih mă bruă, ama boh teh mơ̆n ñu hmâo. Anŭn čar arăng anai. Yua kơ ta mă mơ̆n. Pơ, kơ tŏng dah, tŏng dah. Pơ teh anŭn, ta mă bruă ƀôdah arăng, arăng anŭn brơi. Arăng mâo brơi ôh, ta mă bruă. Ta mă bruă. Sĭt ta thâo brơi soh sel. Arăng mâo brơi soh sel kơ ta ôh, ta mă bruă. Anŭn tơdah ih alah kơ mơsĕ mơ̆n kơ anai. Yơh. Kơ čar Mi anŭn tơdah mơnuih alah nao dŏ pơ dih anŭn hiam lŏ ñu lui nao đôč. Yơh, yơh lah. Ih alah ih nao pơ dih anŭn yơh dah pơ dih lĕ anŭn djŏp bruă ih kla tăk soh sel, ih hơdip hăng prăk. Ih hơdip hăng prăk. Ih kiăng kơ hmâo teh, prăk mơ̆, ih hmâo sang dŏ, prăk mơ̆. Ia ih kla prăk mơ̆, apui ih kla prăk mơ̆, glan bat ih kla prăk mơ̆, gleh hơdip čar arăng. Ƀu djơ̆ mơ̆n ôh. Yơh lah, tơm tăk anai. Bơni Ơi Adai, lah bơni kơ dŏ kơ tơ anai, kơ tơƀuh klă laih. Sĭ si kơ dŏ hlăm ƀă čar dŏ kơ Amerika, wơ̆t lah Mi lah Mi Yuan ñu pia Mi, arăng pia, arăng quốc tế pia lah, toàn thế giới pia American, snăn. Anŭn sĭ si tơlơi mă bruă, hlăm ƀing ană čư̆ čhiăng anai Dêga ta. Yua dah ñu sĭ si tơlơi pơmĭn hlăm boh kŏ dlô ta, ta ka hmâo anŏ lập trường ôh. Yuan pia ka hmâo dlông ta ka hmâo kơjăp ôh. Đa lĕ anai rŏng dưi, đa lĕ in ƀă čăm dưi, đa lĕ pô in sar kơ ki dưi, đa ƀu dưi anai, ôh, anai, anai. Ta tăm pah dlao wăč arăng mơ̆ yơh. Sĭ kơ lĕ lah quyền ta, ñu pia quyền mơnuih, ñu pia pô ñu ruah anai. Ta mâo hil pô anai hil dih, dah ta khăp ĕ kơ ană čư̆ čhiăng ta. Sĭ si pơ̆k čir čua lah ma čir mă pŭ mơnŭ mŭk bao čih tlĕ dăp, ta jing hlŭn mơnă arăng. Pô anŭn. Snăn sĭ si phung khua pơtô, ñu sĭ si Yuan pia lah liên hệ phái, lah ia phái tŭ, ia phái tŭ, mơ̆ng arăng ƀĭt ñum, ñum ƀĭt, ƀĭt, arăng mâo hmâo hil ôh. Ƀiă ană Rơđê ta lah ƀiă mâo lĕ ƀiă kah. Yua anŭn ñu ka mâo djơ̆ djơ̆ mă lah. Tơm đăm mâo ƀiă kah, ta đăm tŏh kơ, đăm dlao kơ, lah mâo lu phung ta, phung ayŏng adơi đa tŏh kơ, đa dlao đa brŭ. Mưč kơ mơ̆, snăn, hlăm ƀă čar Siam anai Thái anai, hrup mơ̆. Leh anŭn Việt Nam đăm snăn. Wăt ƀă čar Amerika anai ăt hrup mơ̆. Ta ngă anŭn mâo mâo mơak. Ơi Adai ñu mâo mâo ăt mơ̆ng kơ ta. Ơi Adai mâo mâo kơ ngă. Yua ta mâo mâo pim gŏp ta mâo mâo tơlơi ƀu khăp. Snăn. Đơ mơ̆ klă leh, tơgơ̆ tŏk dih. Ta phung mâo teh mâo thâo kơ mă bruă mơ̆ mâo. Ƀă ta alah anŭn ta ñăm anŭn ñăm anŭn pai ñăo ñĕk leh. Sĭ kơ mâo, sĭ mâo teh. Yua mơ̆. Yua mơ̆. Yua anŭn kơ ƀuh lah sang ta tơlơi ih, yua tơlơi anŭn yôm phăn čê, anŭn, tơgơ̆ ƀuh leh. Ta dŏ hlăm čar phung cộng sản čê mơ̆. Hlăm phung čar ta anai anŭn tăm pah dlao wăč. Arăng anŭn jing ñu vô đạo đức ñu pia, vô lương tâm ñu pia. Jih jang ƀing ta mơnuih, arăng ƀu mŭt lĕ mŭt tơlơi jhat, arăng ƀu mŭt. Tơlơi mâo djơ̆ ôh. Đa lĕ kơ, tơdah arăng, ta ngă arăng, arăng ngă ta mâo mŭt leh ôh. Yua anŭn ta blŭ ta phải arăng. Wăt ta phung Dêga anŭn ta, phung tơ anŭn, blŭ, mưč hĭ, tĭng kơ sar kơ, gơdih thâo ñu mâo tơlơi dưi, tơ ta dŏ. Mưč hĭ kơ tĭng kơ anŭn ih duen. Ƀơ gơdih anŭn tơ anŭn ñu lĕ mâo tơlơi dưi. Anŭn, ta nao kơ čar Thái dŏ ta anŭn. Ta mlâo ñu anŭn. Ta hai ñu anŭn. Ta mưč sang dih, yua mơ̆ anŭn. Pah pah ih dơ̆ng kâo tơña ih lĕ, bản thân ih, tơlơi hơdip ih, ih dŏ pơ anai. Yua bruă ih ngă, ih mă bruă. Wai lăng wing pul ta pơ anai hai, ayŏng tha pơ anai hai, ih mă bruă đăm sang, mă đa ih mă bruă khua pơtô hai, jing khua sang yang, mục sư hai. Ih ră đah anŭn. Čơđai. Bơni Ơi Adai lah hăng kâo jing khua pơtô. Kâo mơ̆ djơ̆ mơ̆ng anŭn Thái Lan anai ôh, kâo khua pơtô. Kâo mơ̆ng dơ̆ng mơ̆ng anŭn Việt Nam leh. Yua arăng ủy quyền brơi kâo, leh anŭn kiăng kơ mjing anŭn hlăm sang Ơi Adai. Ñu pia anŭn tŏng, Yuan pia tŏng khỏi là sang Ơi Adai, là phung kơ ană čư̆ čhiăng Dêga. Ƀiădah lĕ Yuan ngă kơtang rơi. Kơtang rơi, mă ta drah ñu lĕ ča, mâo mơ̆n phung ayŏng adơi Yuan kơ mục sư anŭn drah ih nao anŭn anai, čăm dơ̆ng sang dih anŭn, arăng čang ngă čăp kơtang ih. Hlơi pơmĭn dơ̆ng anai, mục sư ih gak, kâo mâo anŭn, mơ̆ng anŭn mă brin anŭn yơh. Ƀiădah lĕ hin lĕ ñu lĕ sĭ si lĕ ƀuh blŭ pơhiăp tăng kâo tah. Yua anŭn kâo sa čô ñu jing khua pơtô mơ̆, sĭ mơdưm anŭn tăm, mơ̆ djơ̆ đe tah, čang kơ mâo tơlơi mơak, čang mâo tơlơi čăk, čang mâo tơlơi ngai. Ƀiădah lĕ, anŭn yơh kâo, yua kâo jing khua pơtô anai, yua kâo hĭ blŭ mă plĕ plĕ. Tơl Việt Minh ñu thâo mơ̆ lah. Ôkê, pah pah ih dơ̆ng, khua pơtô. Tui hăng kâo ƀuh khua pơtô jing sa tơlơi yôm. Ih pơtô ană čô Ơi Adai, čô pơ Thái Lan anai. Kâo kwưh kơ ih, kiăng kơ Ơi Adai djru ih, pơkơtang tơlơi hơdip ih, pha brơi Yang Bơngăt Hiam. Khua pơtô gleh đơi anai. Gleh yơh. Gleh đơi ngă hiam, kiăng kơ hmư̆ ta. Anŭn anai. Ih hơdip hiam klă, ih răng bah čơlah ih. Ih anăm ngă đơđa ñu lah, ôh, kâo jing khua pơtô, kâo hiăp čư̆ arăng, kâo tŏh arăng, Jrai arăng anai dih. Khua pơtô anŭn mơ̆ng lĕ yua. Mơ̆ng lĕ yua. Lĕ ih răng biă mă hă. Kiăng kơ Ơi Adai yua ih. Ih hơdip hiam klă, thâo gum gôp, thâo krŭp mgang, thâo blang ba ană ƀôn sang ta hơdip amăng čar Thái anai. Anai yơh. Đơi kơ tơlơi arăng tăm pah tŏh jĕ anŭn bruă arăng anŭn. Ñu arăng bĕ, biă. Ta ih hmư̆ pơ anăp ih, ih gir pŏk blang brơi kơ ñu thâo mơ̆n. Ta tơ mơnuih tơnap tap, Ta đuaĭ kơ arăng ngă sat ta, pĭ pet ta, ta rai truh pơ anai, hơdip bĕ hiam klă, khăp bĕ, kiăng bĕ tơdruă ta, kuar krôp hơdăng ta pơ anai. Huĭ kơ hmâo tơlơi ñu yom tơdruă, ta djru ba tơdruă ta. Tơdruă anai jing sa tơlơi yom. Khua pơtô mơ̆n hmâo anet ôh. Hmâo đôč đač ôh. Yom. Yua dah huĭ kơ khua pơtô mơ̆ng pơh, mơ̆ng gơi ih đôč ñu pô, ih mơ̆ ngă tơdruă anai, jing ñu hmâo mơ̆ kĕ ôh. Hmâo lu mơ̆n khua pơtô ñu tơbiă rai tơlơi anai. Yua dah kâo blŭ tơlơi anai, anŭn yua kâo hiăp tơlơi anai, yua kâo laĭ kơ ih ôh, yua dah kâo ƀuh jơ̆ng. Anŭn kiăng kơ ih răng, laih anŭn gir, hrơi hăng mlam pơmĭn bĕ trŭn hră tơlơi tơbiă ih, kâo blang ană ƀôn sang ta, hơdip mơ̆ng čar Thái anai, ta anăp ta. Kâo Ơi Adai djru pơkơtang pơkơtang jua ih. Ôkê. Samơ̆ sa bơni Ơi Adai, laih anŭn, mơ̆ laih, anŭn sa Ơi Adai anai, sa čô khua pơtô, mơ̆ dưi tăm pah arăng, mơ̆ dưi tla wač arăng, mă yua dah phung Pêtrô mơsĕ mơ̆n. Phung pô khua čang yang hrup mơ̆n. Ih ƀuh đa tăm pah arăng, tla wač arăng, blŭ sat arăng, ñu ñu pô pơtô. Brơi ñu laĭ khua pơtô. Snăn khua pơtô, laih phung đaŏ Ơi Adai, tui si blŭ laih Yôhan 14 anŭn laih, găn 17, 19 laih. Jing Yang Mngăt Jăk, jing tơlơi sĭt nik yơh. Hlơi pô dưi thâo anŭn, kơnơ̆ng Ơi Adai, kơnơ̆ng Khua Yang, arăng ƀu mŭt yơh, arăng ngă sat yơh, arăng mơjum lah. Ngă kơ ta ngă hiam tơ mơ̆n. Ñu ƀuh ta ngă kăn hiam mơ̆n. Snăn bơni Ơi Adai lah, čăk Ơi Adai lah, anŭn lah čih mơ̆ng laih. Laih anŭn lah, kâo laĭ ñăk anŭn rai dơ̆ng, laĭ anŭn tơlơi soh lŏn tơnah anai ñu. Yang Yêsu ñu laĭ laih, abih bang mơnuih leng kơ soh laih. Soh laih. Yua dah lĕ, ta khŏm kơhma̱l. Ta lĕ, ta gŭ dơ̆ng, kâo soh, ih soh, abih bang mơnuih soh. Ih soh, ih soh. Yua dah anăm dŏ tram ôh mơ̆ng tơlơi soh. Gŭ hrăm rơbat tơngan tơpă. Anai, abih bang mơnuih ta kơ mĭn, ta kâo hmư̆ hing, ƀă anai, ta mơnuih anăp tap, ƀă rep anai. Ngă kơ tơlơi anai, tơlơi ƀơ̆ng mơñum, mơñum anai, pơtaih pơčom, laih ană bă ta, ană čô ta, đuaĭ tui ƀing ană Thái. Laih anŭn ngă hŏt drao, hŏt drơk, anai dih, ske ma tui, arăng yơh tơlơi anai. Arăng dih. Mơ̆ng čang jai ta dŏ čih đôč anai. Ta ka ƀu truh pơ dih ôh. Anŭn čang kơ Ơi Adai djru abih bang ƀing ta pơ anai. Anŭn kâo rai anai, ƀu djơ̆ kâo rai jak, rai iâu ih tui kâo ôh, mia. Tui ih duen ƀôn ta ƀu hmâo ôh. Yua dah lĕ kâo rai anai lĕ, kâo rai bruă cá nhân kâo, bruă amĭ kâo. Ñu kiăng klă djai pơk sang pô, lŏn ia hmua dai pô, ñu laĭ kâo mơ̆ kiăng ôh djai čar arăng. Ñu laĭ ih khŏm ba kơ kâo yơh. Anŭn yơh kâo ngă apply visa kâo anŭn jing arăng hmâo kơp ôh, kâo ƀu thâo ôh glaĭ pơ Sài Gòn dih. Pơ sân bay Tân Sơn Nhất dih. Anŭn kâo rai pơ Thái anai. Kâo rai pơ Thái anai wơ̆t dah kâo rai bruă cá nhân kâo, kâo hmư̆ hing laih ayŏng adơi ta dŏ pơ anai. Kâo ƀu hrih lĕ mơ̆ng yang kâo anai khă kâo ƀu hmâo dram gơnam drak kăk anai kâo anai ƀu ƀô̆. Kâo trŭt pơđut arăng ƀing ta dŏ gir. Anăm kơdŭn ôh, anăm đuaĭ glaĭ ôh. Thâo yơh, ta ngot yơh, lŏn amĭ tơpla, lŏn ama tơsŏk. Lŏn glai ia hua čư̆ siăng krăng pơtao hua ia ta. Ta hning sa đôč. Ta truh pơ anai lăng tơ ta gir tŏ anai yơh. Ôkê, čang mơ̆ng Ơi Adai djru, mă bruă, pơ̆ng pran jua, ƀing UN, tui ngă hră mơar čĕt mĕt, laih mă ta pha ră pơ anai, anŭn. Ôkê, tơ, ôkê. Anŭn sĕ. Snăn lĕ bơni Ơi Adai mơ̆ lĕ, anŭn adai anai ñu pơhiăp lĕ, bơni Ơi Adai lăm anai lĕ jak, jih jang adai ta mơ̆ dơ̆ng, lăm mrâo ti mrâo anai, ih srăng mơ̆, ih pơñen, tŭm anŭn, amen.